Ino o mātou I vi'i ma pepese, o mātou whaala ei oi lo vi'inga ma lo mātang o fie. Whaaftai atu le nei pō, ona o tangata tāpuai o e umawhai ona a ngai mai le nei pō mātou te sa ili manuia I ata oe, I e wha manuia I o tangata au wala I lau upu le pōle nei. Wha manuia fo I le atua, se tase o fale nei pō, lo o iei se mana onga wha pitoa wana oe te silfia. Wha manuia fo I lanto oe lo mai mo mai lunga o penga te wha ilangi nei pō. Ia wha whailoa I oe se mana onga o se tasi, e pe ona mātou whai tāpua inga wha tasi nei a whiafi. Tu maulo vi inga nei sa io o le wha wau ono Iesu. Amene. Ma amene. Tātua lala mai lalo whaafitai. Ia, whaafitai atu le worship team le whiafi mo le mi inga pespesenga le po ave sau pati mo Iesu mai lantou. Ia tama asolulu I le tula a foleono tātou maftanga whaale a onga tuspa ia. Ia mo I lantou e lo fia pe o mai pole solulu ia whai esau tala mai malo lava wha malosi. Ai mo I lantou e le o mai whai ai tau ma whai mai. Whai ai ai tilu lo o tawhai lo tuanga vale polo tu tam tau e te le masai neva ai el tangata na le pole solulu ngai whai lea tau alo mai lo pau pau. Mi ia tamali fiafi. Aso whareile le tātou maafitanga te talo, ele awha leono. Amene. E te su mai loa o whapena ano o le teime taunua I taunu le whale te talo. Ia a mata lola o te talo o te whatele tali fwoi leisi. Mi ia le atua. Ai, o lisi tangata whatele tali e se lunga salwhai whiau whako am whailenga to o tuli ma te talo. Whailo tua oi ole koe whela wa mio ngai le maneia. Mi ia le atua. O le malo sianga o le tangata peno whaiti a oi o mea whai ngā luenga o le ngā luenga o le upu ma le te talo. O mea whai ngā luenga na e ngalua ina ai lo soifua whaale nganga. Those are the tools for the ministry. A le paleni mea ngai lo soifua ia e pe ia oe mo le vaa foi le alu I ba apa tamaiti aso ia sa te lopenga io waranga I ringi wa apa I whai savoi aina o mātou tutuila e le whangi wa apa whai upo nga o mātou wa ni tutuila sa whai mea ngā wa apa lo wha pene ma whoka mai ki wala ia mea an bole apa foi le tuinga mai lo le whai e le va ia na whaakta lo le a ki e kai pa pena uma le telo tangata le fa pena la tu soifua fa le nga e alu ala e liki mai ala no o wa anga va apa e ke fiu e kaliu e sa wa pe la tu nga pulu e va pena le pulu tie a sa wa lunga le vai fa pena uma le o langa o skemsiano e le fia le melo te talo mai le fia le upu e alu e pasi le rau whapea lisa kwa le mafo kala le fifeo. Le ai o kala sa o aka ko kala I e whai. Amene. O elo tu spei mo el nei po. Whai lo tua oi le la tatu whaalongolongo le upo le atua nei e fiafi. O le lau tala noia oi Tamatamailima e Tolu o le atua. Amene. Tamatamailima e Tolu o le atua. 3 fingers of God. Tamatamailima e Tolu o le atua. Le lau tala noa I mo oe le pōle nei. O le memo mua te moa le sotolo mtapu e luas fulu fai mo mua. Te whaangata e lona fai po e luas sumaltasi. Ma le isi tusi fai tau o le te nome iwa a lona fai po sfulu. O mea lana e alu e fai tau lo fale. Amene. Fe mai amene. A le lau tau fai e whapena no kuk mali atu ia maanga ia tuali tatu sa bali li po. Au Tamatamailima e Tolu o le atua.
Praise the Lord. O le tamatamailima muamua o le atua sa tusia le tulafono. Praise the Lord. Na tusia le soto lom tapu los fulu. Te muamua le na tangi ai le ao tusi o le atua. O tusi le atua le tulafono. That's the first finger of God when he wrote the law. Praise God. O le mea matautia pea ona e wawaaia nga iai i le whaasavalinga mai e le atua le tangata pe ona i a tamu malana vā i tu tonu o le whaatoanga i e tena o le vai tau po le piliota lea e tā ua o le innocence. Luinga o le vai taimi e paia o le vai taimi e mamā o le vai taimi e le ai se mea elea sa iai tonu o le whaatoanga. Amen. There was no such thing as a knowledge of good and evil. Elia se me fa penana iai. Savavali le to'olua leo a tauma eva sa savavali ma le mafau ma le manatu e mamā e paia a wā lea lo iai vai tau ma le vai teime ta o le periota o le innocence. Amen. Aino ofi mai le angasala I te tonu. Ma whapena o na vea nei le angasala e whai matulanga ua ta ese ai le atua mai le mawhauwhau o le tangata. Ua te ala le piliota lea. A leo a mata o na yele whasauta inga le vāle tangata ma le atua ua motusia. Sa tau mawhai le atua reach mai le tangata a ua le mawhai o na lo iai le papapuni le vālea. Mea tau o le angasala. Amen. O le upa le tuspa ia a wā ua angasala tangata uma ua leo o ai tātou I le vi inga sa iai mai le atua le Roma na tolu lusu ma le tolu. Le mea le sa iai le tangata, sa iai le mamalu, sa iai le matangofie, sa iai le tangata le paia a ina wa urufale le mata au po le angasala ua whapena na bavae le angasala le tangata mai le nofuanga. Sa whamanuia iai le atua. Amen. Ona ngalue ina le atua le maftanga ma le tangata ngoia Abramo. Ini ia tau mawhai le atua e iel visota inga ma le tangata I le lololangi. Pole a lawa le visoa ina le tangata le matau po le ansala. Sa tau mawhai a le atua ini ia toe whaafoi maila na tangata I atea. Amen. Pole a fo le luluino le olanga le tangata ma whaafitau le o mai e le o vaui a le atua mai a apa mai e saili po fea o iai le tangata o loo le iloa. O le atua na le te au na iai. E whaasilisili le atua lona manatu le tangata o le na ia whaia. I lona whaatusa I lo seisia mea I le olanga nei. Wanga o ia le ansala le mata upo le mamaa. Wa ave sea le angasalan me tau po le paia. E ui ala ona iei le vāle I le tangata ma le atua, a sa tau mawhai a le atua e o mai I le tangata. O le vala wino a Abramo, o le sailinga lea I le atua ni e toi whafo I le tangata I le mea fina ngano iei le atua mai ai le amatanga. O ana wholafolanga fo ina ia whaia ia Abramo, o lo atangia ai lo ngā tununga le mu ana wholafolanga, lo whapenana ta oto le upu whapea, o so lau whanau e manuia ai le lolorangi. Amen. Mai to tonu o I le li olea, sa wale tangata o Isaako, sa wai mai a kope to sfulma le lua lana whanau, leana a mata ilo na foa le nuu, lo ta ua neo le nuu o Israelu. Le amainga I le atua whafo pena o tala noa ia te oe le tae au I le aonga sa. Le amainga o le atua whafo o le nuu na tala noa le atua le tama loa ngoi a Mose. E whaai loa mailo na finangalo I le la au tui le la au tala. E tau mai e le atua ia Mose. Ua ou malama I tinga. Ua ou malama I whawhitauli. Ua ou loa mele o ilo nuu. O le mele ua ou sawai. E tali o la toloi mata, mo usau e tali o la to alanga. O tele ma faina tu wina le tangata, langa o le mea na o whaia I lo whaatusa.
e manatu le atua i lona tangata. Amen. Ona taʻitaʻina mai le mose le nuu mo o'o mai i le maunga ta'u o le maunga o Sinai. O i lana whaapenāna whaapasagaʻi ai le atua ma le tamāloa i ngoia mose. Mai le whaapasagaʻiga lea. Na tusi ai le atua i lona tamatamailima o le tulafono. E le osi tulafono e whaapenāna whaasala a le tulafono e whaamanatu. Te whaalongo i lautala le pōl nei. E lora tulafono e whaasala ia te oe. A le tulafono e whaamanatu ia te oe. Le mea lo e ai. E se se le mea lo e ai. Alo ese mai ai. O le alofa na o le atua. Ana le alofa le atua le whaata oto le atua le mea lea. Whaalongo le whainga o le tulafono mua le atua na tau iai. Awani o tō whaia se tō pua wa tā. Po se whātusa o se mea ili langi nunga. Awa tō te ifo iai, awa whai tō te au auna iai, awa o le atua. E pa ia, e sili ese le atua lea. E le ai se atua o na au. Amen. Le afa pe atu lau tala ia oe le pōle nei. I le taimi na tusi ai le atua le tu la whono lea. Whaalongo le tala tuspa ia le amatanga le whainga le tangata. Ina wa whaia le tua atamu, ona whamai, God made man is in his own image. O le image o le atua, o le whatusa o le atua, na ia whaia ai le tangata. Whaalongo whaila o le tala tuspa ia, i le tula whono mua, aua ni o tau whaia, ni atua ese. Aua ni o tō whaia se tupua wa tā. Nā mō tala no ai le atua le melea. Mai o pōle nei. E le tō iai se image. E tau tātou wifo iai. Langa oe le image o le atua. Lena whaifo linga o le atua. A oela e te tau le image le o le atua. Una te avatu ia te ia le tau langa. E te tau ina ia la e ai lena whaia oe. Amen. Le tewi no vai lua e le tuolo no mamalu le tangata. E le to ia se pe oe. A walu le tangata ua whapena ona tale la au ma a maile si baenga o le la au ua whai ai le tupua ua maile si baenga o le la au ua whana ai ua maile si baenga o le la au ua kukaila na mea ai a le la au a tasi na whai ai le tua a le ua whai ai le tangata le whaatusa o le mea e le aise manava, e le aise ola, e pupula mai ai le iloa oe. E ionu talinga ai le whaalongo. E ai le ngutu ai le tautala. Ai whai au lima. E whai lima o le tangata. Amen. O le matautia le nā. Lono winga tau mai lo loto le pōl nei. Na iai nāwai tau ma nāwai teimi. Na whai e tangata mea ia. Moro lato loa. E iai la le atua. Whamai tu se Paulo i Roma long tabu mua whamai o lātou sāili, ma lātou wāwaai, ma lātou whaia mea ia, o tua maa, o tua la au mea whapenana le aise manawa. Ma lātou ifo ma tāpua i ai. Vi ia le atua, whamai tu spoi auani e whaia. Ia, whamai ia le atua nei pō, auani e whaia. O le upu aua so ia. Mai don't make idols. Melona lua for mai. Aua ni e tau fua le suafo iova lo tua. Masani ana whaie. E mā lo le tala le for mai. Seu ki kau koa kua ia o le suafo le li. Aua le tau fua le suafo le li. Amen. For mai ai tau to, au tau to le langi mero. Yel no whali o le atu. Au tau to lo. Ai fia kau ko hau ia oe. Ai awa tautoi mele, taunga tautoi ai. Awani e whaia le, a vele sua whaiova le atua, e whai ma mea tātou talanoa, e pe fōlinga, e pe talanoa le lorangi lo talanoa ai, e pe fōlinga hao ona fia, palau vale le istangata, e whapenganga whaunga le suafa o le lii. O tumu whale ti whanga, yata mana na ia, a le telefo ti whanga pe ai whalongo le ngangana, so le, ai.
e matautia. A lai whapege kwa limo le sketsia. Ha? Tō tele tu pulanga lo matamata i Facebook i mea ia. Whapea le mātua ia, lai whai mea onga ai leiloa, lai whisao tai ma mea le mana ia lana wawai. Nisi teimi whai mai alu asid poto lau whanau. Wi ia le atua. Langa i awani tātou tu whawina to mai jil tele o taimi. Langa o mawhau whau o kumaiti, o sawa tele. Ai tau telo ale sawa, ale vālea ia. E vālea e whaangare sawa al poto. Amene. Ale poko mo le kawhia fia le atama mai, ona le maalose le mawalunga le poto, le wai e vai tau ne. Ale mena e silim tauti, e po poto, ai vālea. E o mai nei ai le loa risken kikirengo fu mai iong kuka. O whalonga le mo le maua le sunga atore na fia pe wika fefe. Amene. Te loa na whaila utalai. Wo fai poipo le ungali i le wo nei ai. Tasi le aso e bala au mali ten titilong tina. Mama, fai a te atau e batu au. Ai fai atu. Lan mautu. Wo polau vale mai lo mother-in-law ya au. Ui hoi te loa lea. Fai te loa le fini ilon te olua. Ale piki mai sau tama. Wo polau vale elo longa mother-in-law. Fai tu te malo. Le ale polau vale lo mother-in-law. Fai mo tale fulu ipo mo alu kapenga lo moenga. Ue vai le matau tio le polau wale. Alu e fulu ipu, ta penga lo moenga. Ai maa fua mai fea, o ele mātua. Ele nofo pea, o e malau tama. Amene. Ia o atu le teime, e release ia oe. Lai loa kuka. E loa faile, fai fe au faa le ungali. Amene. Aua, o le tala tuspa ia aua. Ole ungale aua, ole oti. Vi eta ma aua e te mulilua. Pesole. E mo kama mafakala kuspa ia. Amene. E ia ele mulilua, ia ele mulitolu, ia ele mulifa. Ah. Le vai baba ai mai a tau pe fōringa e fau lau whālunga. Le fau. Ah, fau ngai ke whaia. Amene. Talo whai. Au te mulilua, au te ngoi. Hoi sole, e la vea koe whamari ngoi. Whamari si wanga, kere o ngoi ya. Angai ke o ngoi ya mea le atua. E o mai nge ia ele whai asau suru ai. Ai te whaalongo ia. Ele vape te le whaalongo ia. Anga o ata, e maali e oe. Anga e maali e, langa ele o whaia. Ale ate whaalongo, ai te fia manuia. Mai o pesho, o la hai whai. Ioe, ai whai motu motu. Lese meta o se alofa, I love you whaalau so, but never wha motu motu. E lese me vape, ha? O te alofa ne ia Yesu langa, leo kera okupe ave. Alva yaso lese okupe, lese me ave. Ai ka alai whankong. E lese au tupe a ka ai whankong. E lese au tupe a ka le mangua matutuila. Anga lese au kupe, ke ngofi le mūlo whale. Ale aki ka. Lango inge ka mai, ngake pelo. Whailo tua aish, au koe pelo. Ngā la wei le tala noa se kalangoa. Ia le atua. Aua te ngaoi, aua te mulilua, aua te moli mau pe pelo. Whabailo tala tuspa ia. Ia e awa ilo ta mama lo tina. Oka tupulanga, wei koe whalong. Ia e awa ilo ta mama lo tina. O le ane whamanianga. Wha ai o waso i runga whonga ele nei. Weba ai le alu nge mo tangata tala bou le ko ununge. Ele a tosta i fase furu oti. Pa ui whaoki, pa ui whaoki aisa. Le ilo aval tama. Le ilo aval tina. O le a tatu tala noa in me ta o le respect and honor. Amen. Ioe fa mai woki o ko viki ele ko viki le aval tama maltina fa pupu ele tuaso. Amen.
Ni yes fa pe ai se sela utala le fa ya tu ya oi. Langol tu spa ia le ka ke ho ia. I lo respect lo tama, I lo respect lo tina, e fa leva waso I lungo al fonga ele. Ai mo tenti tau le kiki. E fa ko kinga o so mani nguku. Te lo aso ia. E fa e o so la nguku mo kiki, ai ma salu lima le nguku. A aso nei, ai salu lima, wa call official social service. Wa fasi e lo kinga an mea lo ki ngase koe fasi oe. O le tula fono o le tu spaia. E le mawhaina maua lunga le tula fono o le malo. O tula fono o le tu spaia sasa. Pe a whai te manao e iaiso wha moe mo tae ao ilo watalii ma loa whawhine. Whaatonu. A te lotu ngā whaatonu le. Ke mai o makalo makavalea. Se fa tonu le menda. Le ai. Vai fa longo I tala e fai. O tala foi na foi lo tina ya o ma lo tama ya o le foi ya vai ko li pikia e lo fa nau. E ola mai foi la fa nau o ma la tu fa nau e fa pena foi ko li pikia tala le tasi ta mai tia. Aua. Amen. Ai manao ye loa lo watali mo lo afine respecto ia ma fai na tautala ye ma le alofa. E ai me ta o le alofa. Ai foi me ta o le fa valvalea. Tango la fa pipi alofa ma le fa valvalea. O le ala tala la tuat. O le alofa fa valvalea. Amen. O le alofa fa valvalea. E te va ai atuale me se sela e fai lo watali polo afine. Ai tu o ya. O le ala va tu. A o la no fa le tonu ane. Na fa mai le o fa fine. Se ngo fa ya ko ya o. No fa ya tu a fa merta malo. La lo kana fa mai ya. Le la wo oso no le malosi. Nalo kana fama ya. Nga wa ufanga wa. Fama finele na. Aya pe a okto machi a oi. A ko me se kupe ya ka ko se kupe. Fa tula utala ko mai ko ro le ko fama. Bole ho ko mai ki la tama mai kupe fa ku. La ngai le fanga u ka ma ka mai ki fanga u ro mangava. Vai mai. Mai ka mo lo ko mai ka e fa la ka mai ngi la ko la fonga fa ku le ai. Ele alu tenye titi por tama titi fai son ka mal la fonga. Langar ka mai kiki mar kiki fa nga mai mangava o mai foi la. Pe yala mai sul so asus. Mama, kumai ya alu la kola usus. Le foi la bo me nga matua. Mama, la fonga. Mama, papa. O mama chali. A chelol va nga papa. Ngale aka. Ai fa tua o so le to papa. Pe a ser ka ma sa kongol fale. Wai maua mai. Ele leile ya le olanga o papa. Ai a o lona va to saute sauka mai kongo sau. I fie fa mala malama lo wa fa fine ke va sole. Wale ya masenga luenga po ale. Me merka fa ko fa o vai la lile, le lo fa rasta le. Ai sa vai ai fa kongo ka fa fe ngai se no manga lo wa fin. Tamaiti ni to fa pea ko ma ko fa nga wa ngafi le ai no ola mai te mana ola mai tina sa ba vali mai awala le o le ala wa faila to ma fale a onga ya auto ina ia fa pena to tupu ma to ola man wia ma ola fia respect your parents, honor your father and your mother. O le al fa manianga na ile maua te fiwa su esa man wia lo langal nei ai ale manuia o le release le upol tama ma le upol tina lunga lo ainga e te le manuia ele vale ale atua na lenga tusil tu la fono. Amen. Te mi momua le na tusil le atua a mai lo ta ilo no o le mea e mali e pe u falongo pe u vai le aso ma le taimi na sawai mose o fa penana tala noa I luma le nu.
Oka tolu miliona tangata. O e na ifo to ele. Malatu whapea mai mose wa mātou taliaina le upu mai le atua. O le a mātou sabalia, o le a mātou staia, o le a mātou whaalongo, o le a mātou whaia. Tolu miliona. Le leo na luifo le langi au whaafofonga le atua masilasila. Fa mai le atua ia kapilielu, le atua iona au tafa. Mai kei loa le mele tupulu nulea. Tai au angasala. A le whakao mangeia nga latu agree mai le mele tau talau tui mose au tai au foto yang sala. Ai sawa. Uma na whaalongo le tula fono lasu so ai mai o angi mangai. O anei mea. Aso uma ai o le mangai kai au mangai le uli mangai le fe. O vai ko komai ki pea fo ringo i mangai. O tau mui tangata a le fatua uma le aso ngai ai na la te wifo ma la tu ala nanga fa me le amato faia me uma e tu se na ia mai le upu mai le tu mose ale wo le aso ngale manai fa me ele nga o sol ka fefe ai manai le so fua ai le manai le so lua ai le manai le so tolu ai foringo ko malo le coffee ai aku foringo liska me kikilas falin nga mangaia oi ba ai le melo tupu tangata le foto mui ale al mele saba ai le sole na ifo ma ala langa ile tua e fa pena o mata tua ai se fa pena we fa pena fo ma yoe ala mele yoe kere ai pa wale te me manai alo hallelujah mala praise the Lord ile te me fa penganga saule mamuia solo mai ale te me poloka mai fe foi lo vanga le ma sanku mai me lo lim o poloka le mea telo ama tolo le na e mui awa fa mai le tu awa ta ulo tol pone awa la ngoli ungole awa le oti awa te faia le mele awa te moli mau pelo le loto ai awa te mna le ava oio awa te mna le ava por to lo loto ai la le winga natal e te savali ala tiro fo le to lo le wa e te savali fo ala te mata to lo ti akon ai pasi mai ala fa fine masani ana pasi mai kongo o luma ala ngofo fa bai oi fau forgei fui ele fou pa wa abela wa ai da sole le temi sabali mai ai sala i luma bole ai sanga temporary tata fa me boy wa seki ele fui de lako ale fui kuaya amen. Awane suia se mea ona o lau ai. Ai e taofi me le leilo loto. Ai awa ne e taofi se mea tupu ai se wha le tonu i lo mafofau. O le tūla whono na mai e taitaina ai tātou. Ina ia mawhai ona e ola i le lofa tūnoa e te malama le lei o le taime te wha le tonu ai vave na e salamo. Nanga o le atua whamangalo, o le atua alofa, a o le atua foi e taui pe a whaia e te taofi le mea nai te le releasinga. Amen. Peno whaatano o aia ngafse au loko kwa fia te siva ken. Awa ko kene le wale loko ngele fiafi. Awa ai le pepia ka ngaka zolo. O levanga o ki kirpe kua ko nga ilu. Ia ole ai. Ele siva sunga to ine a fasio. A o vai lá yo. E vai pe a fasio que ele lo como vai lá. Ai se le manda ia. Bol manda ia le choi. Ai esse foi le manda ia, esse foi le e pa penganga pa ua Malaysia nga bela fai. Wale vanga fiopo le se ele mo sa bo ale la usa sa ke mi siba fa pengai bo ai fusi ma wa le son ko do mai aua
Awa te mana o foi le avale lu tua oi. Al beno foi o le teimi le sa o le fia wosia lesi. Ona le o mo le avanoa. Wa opo mau mai. Ale fa botfing, vai aqui que maro ko foi oi que é. So mai. Amen. Paulo tanga to te leva aya na nafi o fa pena na sivo fale. O le singa fia siva pe fa me lot. Amen. You know, there are times that we need to have fun. Anytime you tato te fia, ele o se o langa boring le o langa o le fa o laina. Le ai. Le i tako du mai tako don't si wa ko mai tono le fa. Amen. O la se mau me wa mai. E sale menga. E sale menga. Ma pungi lo nguku. Ai le fia siba o ka pungi lo nguku. Amen. O le o ki fia siba ha. Wa leva ngo fia ku ale sa upanga. O ki kiro ku lau le vanga le o mafa mara ko pia se ku mai se fasiva. Ya fa lo le fa ngo po lima ya ato. Via le li aua o tala na fu spaia. Aua te mana fu le avale lu te tua oi au foi te mana nga po wi po langa asingi. Po se tasia me le lu tua oi aua te mana oi. Amen. O fo ina le tu ya ole malo se tenga lu ina se me ni fa manui ai lo ainga. Via le tua. Fa manianga ia na tupu ono le tu se le tua lon Tamatamailima tu la fono ile papa maana mai mo se ta ina ai lo na nu. O le lima lo na lu o le tua. Pe ia kan ko a makaka ko loku le lima a. Na o te mi wa onga. Le longo winga nga wa mal pula apa or ke me makaka ko loku. Le tatu o pel mele ka ko o pel ono wa atu le lima po la fali mo sa wala ka pa o ia wala ia masais. Melo no lua. O le lima o le atua na tu se le upo le whamisinonga. Second finger of God. Who wrote judgment. Na tu se le atua le whamisinonga. Le tanielu lon ta upo lima. Lon whai mua tau whai upo close full. Daniel chapter 5. Verse 1 to verse 30. Lo tu se ne na. Le Tamatamailima o le atua. Ili o whapena na sau le whamisinonga le atua. I lunga le aingo le tupu o pele sala. Via le atua. Wa ia ili nia fiaf. O le tala le tuspaia na whai le tausaminga tele i le maota le tupu o pele sala. E ama le afe ali ina iai. Whatase mono to olua o ana vā ma ana pālake. Mo lātou fia ma lātou inu waina ma ona nā. Ona foi mai lo tupo pele sala se a mai ipo le malu o le atua na a mai o tamao nepu kanesa a mai se o tatou whaonga tatou te inu ai tatou waina. Amen. E iai al me ta o le limitation o mea Amen. Wale iloa e pele sala lona vata puia ma le atua sa whapena ona iai le teimi o nepu kanesa. Whamana po tuspai o atu pele sala i le Tamatamailima o aluane le lima o le tangata ua tusi upu i le pasi na sino lona whale whamai ua matala le tua sivi o lona tua. Lona winga o le mele i le maya a lio o whapena ana matua i ta tala i le atua. O whamai o whaafsa ngai lisi bae ma lisi bae o whetau i tuli bae. So le se mea matautia. Amen. O le wa mai ipo le malu o le atua na mai e nepkanesa. O whapena na whai ai le fia lauli lea. A sau loa le lima o le atua. Tusi upu o whaamasino i le atua pele sala ma lona malo. O fefe o matau. Ona ami leo alii o whawhatau ma lātou e popoto au tau la aitu wa ang ami e pele sala o mai. Sei whamatala mai po le ala winga
le upu lea tusi ai pantala le upu mo fai loa lo na winga fa mai wa uma mai la upu poto le ai ma seise fa penana I loa fa matala le upu le lunga pe fai loa mai le fa linga I lunga le pasin sina ona savali mai leo le sauta mai tai masalo o le se pulinsese le tono le malo o savali mai le sauta mai tai ma fa mai pe le sala lo o iai le tangata I tono lo malo o le tangata lo I le nganga o le atua o lena te fai loa li a mamiti o lena te fa matalaina fa le po lo iai le tangata lea e malama I mea lilo na fa ingoa e lo tama pele te sara o ia e pule lau tau la itu ma upa fatau ma e popoto le malo papelania a amir te maloa leo tanielu e sau e fa matala ia te oile upolo tusirunga malona winga ona amiro leo tanielu ma ngai mai fa mai le tala ale tusi wo fa penano u fale tanielu ai fa mai le tupu tanielu o oe Elia sa e tu numo lo tama ne pukanesa o oe Elia te lo fa matala me lilo fa mai ne pukanesa soif o ia tanielu soifua oe le tupu lea u fa penano va ili ya te oe le mafuanga wa lai ona saule atua e tusi le upu lea ma au maila na whamsinonga I lunga ya te oe ma lo malo. Amen. Whamaina, o lauta mao ne pukanesa, o stangata na ave e le atua le malosi. Sa ia whate le roina malo le lo rangi. Lo ya te ia sa ia te ia le pule e pule ai mea uma. Na te whatu le loina le malo, na te whaea le malo, na te whaia mea umai ai lona malosi. Awa vea lona malosi I whaima mea o whawhi fete e lona loto. Ma ia manatu o ia es baua lunga atu I le atua. Whamai o sila sila ane le atua, ona tuli le atua ne pukanesa mai le nu o tangata ola. Whamai o avese o ia wa alu, wa nofo le vao. Wa mau fatasi ma asini o le vao. A ai fatasi ma povi. Ai le mutia le whanua. Wa te tupu ona mai uu e pei ala manulele. Ma ona fulufulu e lona papatua ma lona tino e pei ala manulele. Ina iei loe ne pukanesa wa pulea Iova le atua silisili lona malo. Amen. Aina mo tose la molo tama na to a mai ele atua ma to nofo le nofo ali o ia le na mai ipo le malu malu o le mele mo tupu pele sara wa e a mai ipo le malu malu o me fa sa ele atua mo ia ale wa inu wai waina fatasi mali e to afe maua va maana au palake walato wifo I tupua maa walato au auna I tupua ia walato alalanga I tupua I pupula mai ele eni mata e iei talinga ele whanongo tupua ia lewa ifo iai e te whaonga ipo le malu malu o le atua o lera o whaitau ia to e upu ia tusi lunga leanga wa sau le atua ilana whamsinonga Amen. Wa no fol nipo ma e ma fo fau de mem tau tia le utupu le tangata lea fa mai le tala tanielu mene te kele upuresa a ona talanoa le atua fa alua e moni lona umingo se fe au fa na tinati a e ona tau nu mai e le fa tuai le fina ngalo le atua Amen. Timna shola utuspa ia ma o le fia filnei se ia baba ai matato faitau manino iai le tanielu lo matau pe lima lona fai pe luas fulma lima se fa ngata lona fai pe luas suma valu Amen. Tanielu lo matau pe lima fai pe luas suma fa luas suma lima se fa ngata fai pe luas suma valu
Famai le tala tupu pel sara ya Tanielu a fai te mawhai na e whamatalaina o te wha ofuina oe le ofu pauli ma wha asoa oe i le filifili aulo ma wha penao na si tia lo no foa na le lua tangato le malo nei i lunga ato oe Famai Tanielu tu au mea ya oe te le mana oe a le lau whamatalaia te oe le winga o le mea lewa tusi e le atua le pātina sina o lo fale. Whalongo la i le tala Tanielu, Tamatamailima la tātou whaitau whaatasi ai ia. O le nei le tusi ua tusia, mene, te kele, upuresa. O le winga le nei o le upu mene, wa whaitau lia e le atua lo malo, wa whai winga. Te kele, ua fuatia oe, i le fua whatautau, a ua i loa oe ua mamasangia. Peresa, ua vaiva ina lo malo, ma fua ina atu ia me tai ma peresia. Amen. Na whanga tinati le whiau, ma whawe le whiau le pō lea. Male le loa le tangata o pelesala, o le pō alea, o le awha pena na vesea o ia male nofu ali a ia wa manu malo ai le malo me tai ma persia o le po foi le na lau e lona iunga ono lea lona tango a mai hipo le manu malo le atua o meu uma whasaina i le suafa o le atua le taimi o Solomona na whasaina hipo le manu malu e sa alofa tu noa o le me ta o le suafa o le atua e sa awane i tātou tau mawhai e li liu le upo le atua pe fai le me tātou te mana o ai leanga i ai le whamsinonga le atua e muli mai amene me momua tusi le tula fono le Tamatamailima momua le atua melo na lua wa tusi e le atua le whiau i le pāsi na sina o lea o lana whamsinonga wa ngai mai o le upo le tusi paia o lo fai nei le whamsinonga le atua ai a mata i tono lona ainga whiara ainga o le atua alea a oi a mau tatou uma tatou le ainga o le atua o le whamsinonga la le atua leo a mata i tono lona fale amene ta pena iai aua ni pei tatou le tamaloa lea a vea loa whai matupu ana le iloa lona vata puia ma le atua aua la vea le mamalu e sui ai wha maoni o le atua ia te oe ia e iloa le mena e sawai ma le mea na whai e le atua e lo wolanga aua ni whaangalo ia te oe tatu o mai e le se mea aua tatu maua manuia o le atua ono le Yesu malona satauro vi ia le atua tatu o mai a le ini mea a lewa tatu iai tono le ni o le whaolotanga ono le alofa o le atua lewa maua i mea tatu te ola oli ai e iai le mea tau e aua ne isolia e oe le mea lea langa le mea pa ia melo ni tolu Failo tua au le la umalaunga pese po nei e vavea. Melo na tole mo le Ioane valu fe mo mua se whaangata fe po sumaltas. Third finger of God. O le Tamatamailima lon tolu o le atua. Na tusi ai le palapala le tau o le grace. Alofa tu noa. Ioane lom tau be valu. Wai loa le tala. Wai malamalama le tala. O le tala ina ua whapena on a ngai mai Yesu. Ai o mai lau li ilea o tū la fono. Au wharsai o mai au sātu kaio. Ua momoli mai le whawhine whamai ua mātou maua le whina nei. Ua muli lua. O soli le tū la fono mose. Ma o le whaiunga e tauna whetongi maa i hoti ai. Hi ia le li. E iei te me tsawali a lai whamasino e leisi oe. E foi a taimi e whapena na ata mai a lisi a te oe. A lai whaila na whamsinonga lona loto ia oe. I e mamlama le pōle nei. O le vahenga le atua o le vahenga o le whamsinonga. O le vahenga hao ma le vahenga oe o le whamangalo. O le vahenga oe ma le vahenga hao o le alofa. A le vahenga le atua na te whaia lana whamsinonga.
Amen. A o la tatu no fo no fo o fela la no fo ile tu e fai fam sinonga le tangata. Pia leli. A woni pe tatu o la uri ia wa momoli mai le fafine. Na o le mema tau tia o le standard o le fafine tono Israel. O le tu maleanga anu nei sa sae. Ele e tutu sa uma au alapi au yutaia la to uma e tusa leia la to wanga nuu la to wanga ifanua. E mawalalo tele le standard o le fine. Amen. Na yel polo kalame no whaalongolonga Elisa uli ina whai maila to polo kalame lunga le tio o ilunga le Facebook. Ona yailo le fesili le na fesili le si vanga ilunga la kopeno. Whai maila le fesili le tangata le. Le whai mai Paulo e sāni i tautala fine i tono o fontanga. Lono winga la e sāni i tautala fa fine sā foi nei whaonga fa fine. Sao le whamtalanga ma le tali. Ko sa la sao mai o sa vai le vaara o kama le kau kari mai. A le kua kukukuila le pāpau le tangata le ngafisi. Ho le mamau. Ai o mai fua, e le Italia le fisili. O le sile mea lo fina o le te lo tapo inga. Ono le tūlanga wha mai sa fa fine ne tautala i tono wha alaputonga. Na tu mai va ai mai mamla mai tu malanga nu. Tu malanga nu fa tangata yutaia ma lo ia ta o sa e tu te tonu ila walapi. Mai tau mai oilo la tu mala la tu wanga ele yeise leo se tina i te tonu. Tu lea malato. This is their custom. This is their culture. Ile sawa Yesu. Na sawe whaea le standard o le whawhine. Sawe mai lunga. O te le loa ia Paulo po le hane meng tu sei Paulo le melea. Ai a o mai tu se kalatia. La tala no Paulo le mata au po le pertame. Amen. Lono winga. O lo ia le mawhau e te tala isi mea. A la e ta mau isi mea. Pei foi la le melea. Ua wha mai pe o le pūlou, wha mai o whawhine e tauno fiufi o la ta uru. O le tū maleanga a lia fwoi atu nuu. E ufi uru o whawhine, e o mai nei lava. E ufi whai pe se beli o la ta uru. A lewa mai wha malo sia e telo e kale sia. Ia whai le pūlou o le tina. Le ai se tala atu spa i se pūlou. O le tū maleanga. A o foi tono le malu o yutaia. Pe o tono le malu me ta po yutaia tono le lato malu. E esel no fuanga me no foi fine. Esel no fuanga me no foi ta malo loa. E o fa fine no foi me ta o le court of the Gentiles. E no foi tono le court no fuanga e yaita ngata no ese. E le no foi fatasi ta malo loa. Amen. Na o le winga lau whamtalanga leo tau whai e watu ia te oe le pōle nei. Na iai le vai tau ma le vai teimi ngā whapena na ngā ioi iai le mālo Amerika e whai mea tau le lip saoli e si o tau awelanga world US history. Iai le mea tau na whai whawhine le saolo tonga e ma whai le whawhine no tala noa ma ia iko lai le whine le tamalo. E sao e lau tala pese. Langa o koia ngā aonga i kukuila o mākou ngā aonga i pōr. E leingi mengi history wha pe u pōr. Ai ai vai tau mo vai tei mina whai ele mea lea. Le mō me lea ngā ioi. I ma whai e mō le equal right. E tu tu sail ta māloa ma le whawhine. Amen. Au le mea te no whaftaia i le atua. O le whataua ina Yesu o le tina. A tangai le ministry Yesu na iei whawhine o ena muli ma au auna i le lii a ola ma soifua le lii. Ino ma vai atu Yesu a fio mai le nganga pa ia, sao lolo le nganga pa ia, a mai sa o ale whawhine level whaatasi ma le tamaloa, i ona po e ngatai o te lilingi ane ailo wa nganga i lunga o tangata uma, ona alo le profeta mai o tō watali i mau tō a whawhine. Nā mero o mai le nganga po ia equal right o tina male tama tutusa.
Le vala wina le tua tina ma le vala wina le tua tama tutusa. Ai va ai le mele a mai au farisai o lea ma au satu kai. E mai e matua ti tina i lalo le fafine ai tu le tama loa. Amen. Ele se tasi le tala fa to amo wa le ai na ye fo le tala tatu wa ai le yone fa le teimi na foi mai ai Yesu lo na so e ao ona tatu wiane Samaria le fe au na ye fa penana mo moli na abe le fe au le tala le o le fa fine sa yai lunga le vai eli o ia le na moli ma wina le upu fa evangelia i tangata lo na nu fa mai o mai o mai se vai ele o ia Elia o le fafile foi sa mai ale tala le lei mua le taimin to soi fua mai ai Yesu fa mai angelu alu tau le feau o le ana mele tau faile tu mo moli mai o tatou loto e le fa pena ona fa mawalunga ile tua le tamaloa ile fafine le ai equal rights tu tusolo la balawina ale o mai le fine a fel to malo na maua pe a fai mo i la to fam talanga wo moli mai a Yesu ele se upu to tala ile li a le alme fa Yesu puno matusi lona Tamatamailima ile pala le fe au le ta moli atu fa mai o mia su fitu a lona fa upu suma le tolu o ina tu wa fa penana le mau tu sia o la tu ngoa le tusi le ola la le o fa mau le tusi ole ele le alme le o fa Yesu le wa tusi Yesu ele la uli ia na molia mai fa fine le fa mai Yesu ai sei o tau ele ai sang sala tongi le ma ba ai me lauli le wa mata na tusi Yesu o la tu ngoa ile pala o le fe au le tala le lei o le alofa tunoa lele wa mamoli le fafine ua nofuane le ali ilunga va ya tu toya o ia famai au fe i lato o e na molia oe mai fine leises famai Yesu o tele fa sala ya te oe alui oe aua te toya nga sala ai fa longa le upule e mamoli mai e lisi tanga sala leisi tanga sala wa va ai mai le ngai oinga le alofa tunoa wa fa pena ona tusi Yesu ngoa lau fia mi o tonu ia a o le asol fam sinonga le tua e mata te tele o la to ngoa i luma no fali o le tua o va vai mai tama sole e mo ia me le fai sa bali se lo a tu lai mai le alofa tunoa fa mai Yesu o te le fa sala ia te oi ai alu aua toe ang sala. O le lima lo ne tolu na Tamatamailima o le atua, o le feau o le alofa tunoa. E o mai nei alo o tusi pe Yesu le lo suafa, i le tusi o le ola, i le aso ma le teimina e talia i oia, o le feau tau moli mo oe, ua whapenana whamangalo ina oe. E te ioel nei po whamangalo oe le atua. Te ioel nei po whamangalo oe le atua. Hallelujah. O te ioe mo whaftai le atua awa, ana le whamangalo ina oe le atua o te le atua o te o Toluma. O te whaftai vo i le atua awa u whamangalo oe le atua awa ana le whamangalo oe e te le nofo mai le pōnei, mai hallelujah, mai amen e nei o fiafu. Le se sina te mwhai al whaile mele na o ia. Amen. Lima mua tu la fono, lima lon lua whapasinonga, lima lon tolu alofa tu noa. Tele mana o le whapasinonga. O tele mana o le teolo al tu la fono. O te mana o te sabali le alofa tu noa o le atua. Amen. E amai o le pōnei. Te mana o le tu la fono. Tele o kele, te mana o le tu la fono. Te mana o le whapasinonga. E te mana o le alofa tunoa. E la alanga tele. Te mana o le alofa tunoa. A mata le asol nei o na sui lo mai fau ma sui o la nonga mai fa peatu le atua fa fetai
whaafetai, awawa e tusi lo ngoa le tusi le ola. Wa usabali male fia, wa uola male fia, a mata le lo vayaso, a matanga fia ni vayaso. Amene, avese pati moia ni fia. O fola ulunga ole vasa olona alofa. O fola ulunga ole vasa na alofa. O saolocho e pe ole lupe. Mika. O fola ulunga ole vasa. Luna alofa, polau, o polau luma ole vasa na alofa, o polau luma ole vasa, ta olocho Elia, ta olocho. Find someone to pray with tonight. Ye Elia e tele mana o Tamatamailima o le tulafono por Tamatamailima o le whamsinonga. E te mana o mia le Tamatamailima o le lofa o le atua. Te pesai at tala oi. Sailing on a sea of his love. Oh, I was sailing on a sea of his love. Oh, I am free as a dove. Sailing on a sea of his love. watu lovi inga ya oil e fia la matu sauni matu tuua ni po matu teo male alango le manu malo matu teo male alango le fia ono o matu loa le li oi matu o fanau le alofa tunoa.
Wa e whamanuia i o mātou soifua. Ono le sātau o le tamailima moe. O le ato manino leo lo walofa i le mawai. O le nema i aso, tiu te mawhaiwa mga aluenga, whanau ia o onga. Ia lima taitaina i mātou e oe a ngāngu pa ia. Se i malama mai o fufonga i lungo o tangata. O afa fita au lima whaingatā o ta oto le ala. E le whaalabe mea ia. Pe au o na mātou sāwa vali mo na mātou mautinoa o le toto le tamailima moe. Ro whai lea ma mātou ufi teimi uma. Ia e whamanuia o tangata le nipo. Whamanuia ainga omo le kalesia. O e o le mawhai o na lava mai le nipo. I o atua I lau whamanuia. Whamanuia I ungali I te tasi. So